Abagusii baminto, naende nairanire ase more ase omoroberio bwa tobwate season 3 ya Journalist Sababu. Rero nigo nabarigie nabanyene. Abangwana mbare bagaakire omosiki ase epande eria ya Kibanda Songa Sabina na Adidas. Bagaakire omosiki bagakera esani egosoka nabo okoigwa buna esani eye yasokire. Natemire korigia baria ba bare kobugia na John Arizo Sababu, band members baye, nabanyorire. Mbare ntanyora buna ong'era, lakini nanyorire Mong'are, nanyorire Omoitire. nanyorire Mogusu, nanyorire Daniel Stora, pia nanyorire Ocharo. Abagusii baminto, egento togo appreciate nkeri ng'a abangwana aba mbabugetie omosiki, otaere bwanso, okobuga bono iga bakobuta bakomanya ng'a ki baminto, band ki eye yarenge, nabarigiri, nabanyorire. Basi, mong'are, Eh. teba nka. Aya mbuyande. Eh. Mm. Naki ogendererete? Mbuyande kabisa. Mhm. Eh, noo tokona gosoma omosiki rero. Mhm. Mm. Rigereria nka ekamera eye, Mm. rigereria ekamera eye. Eh, naroka nde ase ekamera? Na. Eria. Basi, eh, eria ase ekamera eye. Eh. Tebia nka abanto. Ase mong'are nkorokwa, inche twakaburi na risosa egita, korwa buna achagete gocha gocha agacha agacha agasira agatotiga, bado tokamanya. Beka engoma ekiagera abatebi ntori twensi aa, mbare obatebia bono buna ong'ira na nyagwoka mba mbaikeraneti ase eng'encho barenge are ake, lakini eraundi ende ma ntoche tobe na barabwo amo. Twataka kobainyori ng'a ebandi eria ya Kirwanda tiyasirete moyo ere, ekiagera abanto baria bonsi bakabugirie oo nabo bare moyo bare. Bono igo totagete kobwaterana amo buna twarenge, torigie egesa giaito buna twakachire egesa omanyete bande ntwagakorire enka na risiko twamenyete ikongo aria, nigo twagakorire amasoesi. Bono nari twachakire bono nkomo nkagete omwaka oyo ogocha iga, gochia December ntorosokie esani ende, ekero tore amo twensi iga. Inki gwakabugirie ase ebandi? Inche nakabugirie egita keria bakoroka egesubati yaani solo guitar. Ehe. Eh. Kere yaani Naki gegochaka, ebi binde biamana kobwatia. Naye ogochakia omosiki. Bamanye gocha Abana abande. bamana gocha. Ee. Ng'erango omoitire riko. Ee, gose omonto onsi mbuya more mwensi. Rikamera eria abanto bakorore kabisa. Nyasaye nomuya, twaumire ero, na bono twaimuranire iga, ebipande biange ebipande engiya sana, naende epande teiyo, gusii erabuge ekeri chiarisi. Ngaki twakabugia chiarisi chiarisi twagakorire amasoesi. Tori korwa nyomba esukuru pi, ekiagera tokogenda isiko break ntobwate, tobwate mpaka games. Ekero twakorire barabwo twende egasi. Nyasaye ne nyasaye buna are nyasaye, agacha agatoguraria, torasire torasire chiasini nigo, korende bono twatebire korwa tore bono intwe tobe amo, tokore egasi amo, naende omosiki na oria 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 tori kosuka. Naende togoteng'era ekiagera ababugi baria mbari mbaria, onde tai mong'ao, nabo bonsi bare. Inche oyo ngogucha ngorugucha ngorokwa omoitire, nkayoma oo nki nka nkia ng'ombe. Nabo twarenge amo na Arisi, nabo Arisi akabua egito korwa akobugia echugi korwa onde aye moitire toende twagenda. Ere akabugia egechuria, toende, twacha ekonge, onye togotira, onde togotira nere botuko. Twagenda kare mambia twamboka mambia saa kumi na mbili nabo tore egasi. Inki inki gwakabugirie ase ebandi? Nakabugirie echuba, nabo nyebwata, Echuba? eh, Ng'ai bono? nabo ngokobugeria oigwe. Nabo ngokobugeria oigwe. Karangi akande. Ngokobugeria onye oigwe eki okobuga. Aya! Bobe. Ere Eke egento kere kere yakabugirie igo naye okwana. Ninche nkobugia. Naende abanto bagiacha sana ekero ba ba- baroka igoro, ogotira boka bare, aye gochia goteba. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Oirana torasire. Omoitire. Bono kera risiku nkorangeria omoitire, omoitire ng'aki? Ng'aki Omoitire ekero bakorangera omoitire omoitire, Iga amanya omoitire gwasire bono, inchuo eraini, toranyesoyia, omanye gokora genda moitire, kwamorigia gose na sogi buya, tiga terasoa, igo bakonyesoyia yauga buya, bono. Asante sana. Asante. Twachire ase mogusu. Mogusu rigereria ngekamera ere. Eh, na inche abanto baminto ba Gusii mokara buna abakwanire mbuya more mwensi. Eriogi. Eh, eriogi riane nario eri nabo mbwate riko igo, lakini rende mbuya ande nkorokia Charles, Mogusu Nyandege, seito Nyaramba lakini nakamenyire Itibo. Noo tokinerete tata noo agorete Itibo, lakini original home Nyaramba ase agorokia Ong'ongi. Aria ase ntwabugeti kama omosiki nere tware kobwaterana, narenge dramist. Naende nabanyanchete mono sana, ataraika ikongo goika aye ngotoma omonto omoitire ominyoka ogaitiwa orandigi, twamanya goturumba gocha ikonge. Twakorete egasi engiya sana, nonye bono chinguru chiria nchiratoerera still abamura abana tore iga mbaragota moono babwate obongo boria mborakea, nabo bagokora egasi. Egento gioka getobwate ne chinguru, twakonyora abanto abaya iga batosire, naende onye tonyore abanto abangwana buna Sammy achakire egento eke onye agechaka kare, Ngaki eria twarenge abasae, kango tinde ase omochando nori gosibwa omosiki, kango omosiki okirete otegererete. Lakini bono ntwabwate abanto bange mbamaete gento eke ngento ki. Gochia togoakera Sammy mbuya mono sana, ase okoinyora gocha komanya abanamusiki baito ng'ai bare naende ninki bagokora, naende ninki baendererete. Toisa konyora ogosira okuya, omosiki oria nabo okoirana na omoyo buna orenge, naende nabo ogokorekana ekiagera aba nabateri, eye ne solist. Inche ne dramist, eritimo noyo ere nyora nyora agasabari gake gonyoru, lakini nabo tore amo, nkobwaterana tore. Igo tware konyora chinguru, tonyore abasa abasamaria abaya banga Sammy batobwatise, batosire, tonyore ebiombo, tonyoreeee capital togochakera go goproduce omosike oito nabo togokora egasi engiya. Igo naki tokobasaba motobwatisie onye ndiiii twanyora abanto batano banga Sammy, nabo omochie oyo ngokira buya, naende kirwanda nabo yaye kororekana ng'a nero. Naro aye ngotebia abanto baito, baigure nabo tore igo. Mogusu ntararwa ase ogenda tokoria. Eng'encho mwabugetie omosiki, mpaka esani yasoa gocha ekero mochie abanto bagotegerera bakonya ng'a weh! Yaani omosiki obwate obwansu bwa obokumia. Nobwate okogenda na omosiki oria naende kende ngekorekane moranyare gokora egasi buna eria naende. Nabo togokora, Sababu rero omanyete omosike oyo egento gotari kobera, obotaka bwe chinguru. Bono riria omanyete twakamenyire ikongo aa, nabo tware koragera, togochanya omotienyi omogima, onye nkominyoka kande aminyoke chinsa ibere naende nairana ikonge twaenderera amasoesi. Egento kiaye ngokora ege kiabwate kiabwate chinguru na amasoesi. Kende gionsi gekorera amasoesi echinguru, agekoba ne chinguru naende, Egekoba ne chinguru. egekoba ne chinguru. Asante sana, tiga toche bono ase toratumia tumia microphone. Mbuya mono ase ribaga, onkore ribaga eri nkwanie amasabiki aito onsi pi gusii, ase yanucha, buna bono Nyamira, Kisii, Konge, chinsemo chionsi. Inche nkorokwa Daniel Stora Bwogendi, twakabugire na Arisi inche nagateria eriogi ria kabere, nasoete ependi ya Arisi mwaka themanini na nane. Igo ntwabugetie omosiki omokong'u, na omonto ogerete ngasoa ase ependi eyio mogusu, buna arenge nkaritibo, akaigwa na gokora amasoesi iga nkanyora ng'a mbwatire okoboko twasoire ase arisi. Igo ntwabugetie chisani chingiya. Bono nare gokwana ng'a abana mosiki baito bono baria togocha twabaterera amang'ana a mosiki, tobe amo, tosirane. Naende nagokire twachire amo, ependi eria ya Kirwanda nintwe buna tore iga, nigo tore abantooo nane, babere mbararete Alice nararete, Samuel nararete, bono abatebia iga iga babere, baria ba. Naende togenderere nabo tore nabarabwo amo. Igo nare gosaba oyominto Samiri ose, ntoria koboria ng'a naende onde onde ache atomente gose atosire ande, toretere ebiombe aye otoe ebiombe orore, tobi tobichoke, ekiagera abateri nabo tora nabo torana memba gochia aro, na mogusu naro aranyare kong'wana intwe tore amo, ng'a naro arabue esoro, moitire noro arane echuba yaye, ngotera tore. Aye toretere ebiombe otobekere igaa, toake omosiki, tokore amasoesi tari ama ewiki eyemo twachire recording yaya, intwe twakorire amasoesi miezi tatu. Igo arisia atobegete buna esukuru tokogenda buna esukuru, buna okonyorwa okoboria ng'aki bono echi nachi chinsa ogocha, igo togokora egasi eye tweruete tokore. Igo oborendi mbori ng'a nsamie egento kware gotokonya kabisa, aye toe ebiombe. Tonyorire enchera toranyore ebesa yogosukia ebinto ebi, nigo tware koba buya, omosiki noria oria oria, nkoragokunera tore eyemo na ocharo, ekero togendererete, kebungo kia moiga, omanye ng'a noo tore. Eriogi riarisia goika toricherere, gose na nararete, nabo ntogotera buna riria riaye igoro igoro, lakini tokoricherera. Igo nabo bakomanya ng'a amaene, ango nabo baritera lakini bono arisia taiyo. Igo nare gosaba ng'a omonene, atotugekere omoyo oyo obwate Sammy, buna mogusu gokwana ng'a tware konyora abanto babere batato, lakini koro tema ase okonyara oratokonye. Bono tokonyora ng'a naende ase nare toraganie gokonya, nabo okwo na abasani baria babo batosire, tonyore ebiombo tokore amasoesi, egento gekogera omosiki oba nse, na okobugia ebita ebinde bi chiduragi icha. Lakini tware ebita biaito bie chistima, bire ororo ebinto biaito biombo biaito bire ororo togokora amasoesi, omosiki noria oria oria oria. Igo nare gosaba ng'a Nyasaye akoigorere chinchera Sammy, ogenderere na omoyo oyo, abana mosiki aba baminto toikaranse buna twaikaranse tokore amasoesi buya kabisa, miezi tatu, ntokora chisani inye lakini miezi tatu chingiya chisoe buya kabisa, Sammy gwacha gwachitegerera kwaigwa mbuya chire, bono togende recording, togoterera omonto tori korigia amasakara. Igo nare gosaba ng'a omonene akoreee chinguru, egere tonyore ebiombo biaito tobie omosiki, naende tware omoyo oria twabwate. Bono intwe na abagaka twaitire bote, igo omosiki tokonyong'wania sasawa, otokoruta eriogi naende ribe boronge, nkorakorutera tore arimo, toirutere abagusii baito ba ng'aki togotera, ntoragoteba goika totere. Igo nare koira ribaga eri ntebe ng'a mbuya mono abagusii baito baria mototegererete bono, chinsemo chionsi, abanto more chinsemo aaaa ase ense. Twachire amo naende ngochaka tore omosiki oria o Kirwanda, intwe nintwe eng'ina ya Kirwanda, onde tabang'aini naende onde nakare omong'ao. Onye na abana abande baito bakona gotobwatia korwa magega, etokobabeka chimbaba chiaito, egere toborokie egasi. Togochi gota kogota togochi korwa oo, tobatigere egasi, abana abande bakona kwegera, onde tasiri monto onde o Kirwanda. Intwe tiga togenderere na omosiki onye nogokonyana tokonyane kwamboka goeta. Nabo nare gokwanera goika iga abana baito baria mokwegera omosiki. Inchuo ase abagaaka abanene ng'a bamogusu Danieli, mocharoka barana na mong'are, toborokie omosiki ntotwati ndamwamu ya mosiki, toborokie omosiki more magega yaito. Togochia kogota tobatigere egasi, ebinto mbio ntigere na onde agatigere onde, buna chibendi chiaito chia isiko chigokora. Inche nabo nare gokwanera goikera igo, mbuya mono ase ribaga eri. Asante sana. Aye oh aye ocharo nobwate Rigereria ekamera eye, kwanera abagusii ekiagera nigo okwakorire ase epandi ya kerogo. Mbuya mono oyominto Sammy, inche nocha Rumemba, inche ase Kirwanda igo nare gotera eriogi ria kabere, tware kobwaterana na omogaka marehemu Chief John Arisi, na omogaka oyo Chief John Arisi egento nkomorokera omogaka, inche ase ekegusii ne uncle yane are. Ninche rero buna oyominto ase toratebe aa, na mogusu buna bakwane bamong'are gocha gocha, egasi igo yarenge egasi, tari iga omoitire buna bare iga, tari ng'a nigo tware koo tware goetania korwa kang'eto togende risoesi, intwe nikonga twamenyete. Ninche rero omogaka chief John Arisi, nonya na ekero twarenge amang'ana totebe gose na etangi edisc eye. Nabo are goika ase gete ng'a amatemo gete, ogende ochie korara are ochie korara are ase nabo ki nabo nare gotabokiaa nare nabo nare gotabokia edansi eywo rituko erio rigima. Igo buna oyominto ase orateba, intwe egasi noo tore getii mpaka bono iga Kirwanda bono oyominto Sammy buna gwachakire konyeita aa iga, toikaranse na Daniel na Mogusu iga nabo abong'era omoitire iga among'are, Kirwanda noo ere. Egekogera nonye nkombosi ng'i tari ng'a narisiwe ekore gokombosi nabo are gotoboria ng'a aa nkebungo ki nkomenta twamotebia tokebeke iga, igo kombosi ng'a eria ne eyaito ere yonsi. Eeh mong'are oreta kebungo kemo, inche aroreta kende, omoitire oreta ekende twanyora esani yaye. Igo bono intwe, oyominto Sammy buna Nyasaye agotoma agototomeire buna riraika, intwe kirwanda noyo ere. Eeh no. Oyogotoigorera omorango buna oria ng'a soa gocha nyomba aa, nere totabwati bono Nyasae agatokoire oyominto Sammy, mbuki bono songa sabini na nane noyo ere. Eh. Basi, naende ntagete ntagete gochakera ase esiri ase egento nagerete ngachaka gokora chisani ekiagera mwaterete kare nachio sababu nogotaka komanya epandi ya kiwana mono, choni aria sababu. na members baye. Mong'are, ntagete nkoborie riswali rire iga, ase chingaki chionsi pi kwaberire ase ebandi ya Kirwanda mwarenge na John Alisio Sababu, ntagete twatoe epicture ere so clear about omongwana oyo ng'aki are kororekana, etabia yaye ng'aki yarenge, ng'aki are kobaira. Sasa omongwana oyo, etabia yaye tabwate moyo mobe oramogetia agechigwe mpaka pi. Arenge okogechigwa bwango, naende na gotiga bwango na gokong'usa gocha na gokoeresa, mpaka mwaikerana buna egento eke kiarenge gocha gokoreka, onye na amagoso aro arorekane. Iga ama ngaki are gotara gochia isiko korigia bono gose na omonto okamorangeretie gose mbosongo gose omogano, nabo akogenda atotiga aa, agende aike bosongo, gakoirana nabo agototebia ng'a buna naika bosongo, narangeretigwe iga na iga narika omogano igaa, chibesa ang'e nachi echi, bono echi tiga too nkoe toenane nke nke, totome gochia ka ekiagera intwe bono na egasi tore. Nabo are gocha otobagere ebinto ebi igo, yagera twamenya amatuko amange iga ase ebandi, totaragenda ka, ekiagera notomete egento gochia ka. Chingaki chinde kegoika ng'a bono ne nkonyora tore akarusa gake iga na ewiki eyemo toragende, nka iga, na kende gekerende nkoigwa oyo. Tochi bono kare omanyete chiproducer, echiarenge oo, tenga buna rero bono otanyore producer rahisi, abanto twanarire bono goesokeria chisani, chia bono chiachete chikaba chimemory na nini, omwerekeo ogasira. Lakini bono ere engaki eria ya kare eproducer kero chindagera bakoreta nyomba aye okoragera buna nka, sabuni toikogora igo okogorerwa, bono omokwana oyo nabo atorendete buya, na tagatakire tobe bachafu chafu igo, gose konywa marwa aya yaya. Egento kiare kogera twakora egasi buya, amaru tarenge buna rero narorire abanamusikiri abande rero twanyure bobe. Nanche nanywete sana engaki eywo, lakini egite nare gokeng'wansa. Engaki twa omo omongwana narorete omogano igaa, ore korokwa Nyariki, Joseph Nyariki omwalimu, akareta omwana oye Jared osiego, oria okogwa esani eria esioro oria. Ekero ayoretete namotebetie tiga ndaika nse agusu, erieta erio okoigwa nkorokwa omong'ara agusu, tari erieta riarenge ria amacheso. Nare komotebia tiga nasuka nse aiga agusu iga, nagenda ake, lakini kingocha ntindete sana. Omanye goteba omonto oyo oh bono ekero agocha akoraboria omonto oria bwagusu ochire gose noo are, ondangerie agusu, naita abakoruma, kai torasuka agusu, namotebia yaya noo nde aa. Bono, ngacha ntindete, bono ogotebia omongwana oyio ng'a bono rende tiga torakobugeria buna too twakorire egasi eyio yago. Akaboria noyo nacha abugie egita eke, oyo otindete iga, ndaire bono borere nkoboka. Nabo aroche ngoaka egita eki kabisa ntindete, mpaka naganchire ng'a aye nonywa. Nore egasi. Egasi ogokora, bono abande bakanywa, nabare gochungorera ibere iga nong'ira, ong'ira naro otaiyo aa bono oyo okobugia ritimo, iga anyorwe ake tanga nabo tore gokoma aba morore amasabiki amorigereria. Nabo tware goita egasi eyio igo tabwate moyo mobe aro nintinda igo buna natinda, taikonyomani, yaya akomboria amaru na amabe tokonywa amaru eng'encho ekabira eye iga, yaani erieta ogosaria, ase mwanywa masinini. Gakogorerete epia eyemo akumeti sana, ee akora ng'a bono gwatindire. Igo omongwana na omonto orenge buya, naende ekero atarakwa, are nyagetari bono arwarete, natebete ng'a inyegerie omwana oyo okorokwa sababu egita, bonsi baigwete bono abanto baigwete. Yaani ase ekero are monyagitari Ekero are nyagetari, inyegerie omwana oyo okorokwa sababu egita. Bono korwa abwo, buna twatira gotira gotira, omwana oyio taracha too toisaranse, tobange naki, ng'aki bono tata omino atebete riria noinyorete amang'ana ayio nagoikeretie. Nabo abanyagoka mbayabwate. Sasa agwo agateba nyegerie omwana oye, okorokwa sababu egita. Bono omwana oyio, omwana oyo ngacha nkaigwa ng'a orasukire ake rende buna toko chigasi echi, naigwete nachete lakini torarorana inche, tindamoika ang'e morore gose ochire, ki naigwete. Igo karabe ang'e nao are, intwe abana ba Arisi ntokobatuguta, toigweti ntwatebetigwe. Bono omanyete aria ase araire nabo aroche. Bono abana baria bagocha ase tore aa, tobatebi buna tobwenerete gochaka omosiki oyo naende naki obwenerete kogenderera, tobafunse rende. Tokorwa intwe twakinire, emiaka eye tobwate na emenge, tobatigere egasi eye bono, naende mbwatire aa, oyo ogotera agotera iga, eriogi eri erikorokwa eri, eri riarokwa eri, egita eke gekorokwa esoro, eri timokonyara, na ekonwa okonyara, inki okonyara? Kera omonto achore, togende egasi, togenderere egasi. Amasabiki bono, nabarabwo egento bagocha gokora, barora ba egento baigwete batotebie, tiga bato enamba ya ya yaito nobeke aria, batotebie goetire oo batotebie ng'a etotagete mobe iga na iga, kemaye koba iga. Ase eng'encho bono omanyete omogusii atebete ng'a nguba emo, ntanya koira ng'ombe roche. Ng'ombe roche. Amashabiki naro omanyete tore Facebook live, abanto ebatorigereti korwa America, Kenya engima, abanto abange bare online aba ogokumia. Kenyanya Fred nigo agoteba I think agusu, I think agusu that's a good advice. Agoteba buna agusu gokwana buya sana. Babu Otuori Nyakawa agoteba Nyasae obomoyo gaki tiga bairani Kirwanda 78. Oyo ba Babu Otuori Nyakawa agoteba Nyasae kabaete obomoyo gaki motakoirani Kirwanda 78 ase yarenge gaki motige amang'ana amange moirane. Samuel Ongeri agotebi check sound please. Esound technician watu wanalalamika hapa sound wanasema sound haiko sawa. Basi Obitange Sammy agoteba congratulations try to ask them about Makori Ainda mostly mentioned in Alice songs. Eh, omongwana oyo John Makori Ainda, nomongwana onde korwa seito iga aria orenge risabiki sana, naende iga are gokora Stallion Insurance retain aria, arenge omo risabiki sana, ase arisia are, nere noare. Arisia ekia akoria, ebakoria na makori pamoja. Bono John buna bare gotara nere, na hoteli nabo bagochia pamoja pamoja, makori nere nachete agasira, nere akarwara agasu agasira, bono na omonto orenge risabiki ria Kirwanda sana, eh. Baigure, ehe, naro ogoteba Ben Mauga, agoteba Ocharo Maina. Rieta rinde Maina okorokwa? Maina ise. Maina ntata omino? Eh, inche Oh, naende nabo naro Ocharo okororire Maina. iga okorokwa Ben Mauga agoteba Ocharo Maina. Yo, yo, yo. Eh, naro ogoteba korikwa Julius Mochama Mumba agoteba eh, mogusu in glasses. Otebe huyo macho ine. Okay. Ehe. Basi. Tiga ng'iche ase omoitire. Omoitire. Nki onda nki oratebe igoro ya John Alice Osababu? Omwaka oyo omonto John Alice Osababu, omwaka otabwate endamwamu ende yonsi ase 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 egasi yaye agokora. Omwaka naigwanete kera omonto, nonya ekero tore nyomba, nonya tokorosia endagera, nonya nocha agote naki endugu yane iga karibu, karibu endu iga inche gokwana endugu yane mono, kobua ritende rionsi. Endugu yane karibu, iga anchete kera omonto, naende omwaka oyo ominto, ekero tore egasi, tabwati onde bwensi agoteba naki oyo namwangete, oyo oyo nomoke, oyo nomonene. Iga anchete kera omonto ororo, buna egasi yaye ogokora, buna egasi yaye ogokora, iga ere egasi ere engiya asare. Naende, ekero twakorire amasoesi aya, nabwate amasabiki aye, onye aba isiko aria iga, bategerete na oywo, nogoteba mogeni mochorwa ng'a mogeni ngochia oywo mochorwa, nabo akaba isiko. Otege ng'a aye moitire kwabugia abwo bobe isiko, aye mogusua inchume, aye mong'are ase oria kwa torabeke egento gete iga. Igo omwaka oria, omwaka orenge omuya, naende omwaka orenge bwa amasikani, naende ase okogenda nonye na ase togochia, tari kogocha aya gose ng'a onye togochia aye gose agokora ng'a naye na omobe, bono mwagechanire, yaya, onye mwagechana aria kegima iga, onye mwatonyana aria kegima iga, abwo naerera. Gochinchera gose mokogenda gochia, onye na esoda mokonywa, emokonywa amo, erio onye na esoda na esoda. Igo naki nateba omwaka ominto, tarenge omwaka mobe, naende iga arenge omonto ore social otabwati mang'ana na monto onde bwensi. Lakini nagoteba ng'a omwaka oyio, onye ndiare moyo bono iga, tanga oria toigwa omosiki iga, tanga toiyo moki okomogia omosiki, ekiagera iga akobugia omosiki bogokora okoyokora, baria bachia kobugia chinguru chiakora ki? Chiaera. Igo omwaka ominto narenge omokong'u, naende narenge omonto obwate chinguru, naende obwateeee obwanchani obonene, mbuya mono ase ayio iga eh. Asante sana. Egento nkere koyomong'ina? Ase namo nataka kobeka boronge, aria kwambori buna ba twagendererete, ebandi eye igo yabwate abateneneri ba ebandi, yabwate ekomiti ya ebandi, abanto barwete isiko batari banamuziki bono, batenenerete ebandi eye ya Kirwanda. Ntwabwate Joseph Mogeni Mochorwa, ntwabwate Leonard Aduya Nyaberi, oyio ore oyomwabarisi, togatwara Orina Tumbo Changanya, mbarenge amashabiki buna Obiri Maua, Ochieng oyo ochiete nyangi, na Sarah Aduya Bonchana oria okoigwa esani eria egotera nabarabwo nabo barenge mabu rende. Ekero omochando obeire, onye na omwana mosike ogosa, abangwana aba nabo bakogamba ekina kiago. Bagetatwe baria ba isiko, intwe ekiagera nabo torabase koreta obokorobi tote togotetea oyomo, ng'a tagoseti. Tare kusema, ebandi ekomiti eria nero yabwate kusema, nonya na Arisi nagosa, atomochere lazima tokoira amaroranisi ng'a oyo ambobe. Bacha baribeka buya abangwana abwo baribeka buya. Iga ekomiti ya ebandi yarenge oo. Ee naki kiagerete naende ebandi eyio egakong'a mono. Bono chibandi chia bono iga nchibwate ekanisa. Bandi chia bono iga rero okonyora omonto buna bateba bagateba ng'a ebinto biabeire digital, rero omonto akominyoka bweka gochia aria iga okora ebinto ere bweka, osarasaria ebinto ebi nchibwati ba bebanire. Bono omonto akora ng'a ndaenda inche bweka tingokora, obong'iti bwabuchire ase eng'encho ebinto biaborire. Chibandi chia bono. Omonto akogenda orosie kende gionsi na naro iga gegoeta gekominyoka kende iga iga akogatera. Bono ebandi ki oratebi omonto na ekeango giaetire bakoba bakominyoka baminyoka yonsi gochia igaa kibirika aa bate bakora ki? Barecord. Bagenda rituko erimo, eria kabere mambia nogokora ki? Recording bare. Eywo bono ebandi onye. Yaani abagokora amasoesi rituko erimo rioka. Just one rituko erimo rioka. Erio bono rituko erimo, ere ependi mwarosirie ring'ana rikosomia omonto, naende chipendi chia bono, insani ki orabeke, eragosomie ase abana bao bare, gose ase maomino are, gose abaibori bao bamanye naki, epandi eye yaterire eh. Rende bono egesani yaria yatete ngaki esugu, tari ngaki esugu, kiagera ngocha ore na amaguta ki? Etaya, ngocha ore na obosio bwa amandasi. Ngocha ore kera egento nyomba abana bane bakore ki? Nomochere. Mpaka omochere. Oyio tori abana bago gwasomirie, abana bago kwabasomirie, bakogenda egasi, bamanyete ase tokogenda ka, toire tata omochere, toire Endagera. mama eyanga eye, abeke. Chisani chiabo nchigosomia? Nchigosomia. Mbuya mono. Asante sana. Eh, mogosu. Egento mong'areba ekomiti ase ekomiti eyio mbeke oo naende nkweba mogire, narenge one omweri mogire, Buna producer. buna narenge buna eproducer naende nabo arenge one of the committee members. Alafu ntwabwate omomanager okerete omogere okarokwa Henry Ogutu Ousa, okabeire omuya sana ogapromotire eband okayekonyire nere sana, abwo nabo bagatuassistire ase Arisi. Arisi amatuko amange Aya twamenyete komo, naganchire gotara nainche sana, narachiete town nkaramenye oo natangete komenya town, kinde omoke, nkamanya amang'ana aka town ake na omosiki nkamanya koyosoma ase nini, nonye narenge omosinini, bono naende nanchete gwesibia, bono ase omosafi rioka rioka, inchuo nchiesi inchuo nchiesi tonya gotara, bono nakamoeire erieta, tonya gotara komo. Arisibu okomana nere nyomba. Mpaka motake kobwatana chisati, lakini mogwetana egesieri keria mwomanire gochia nyuma motakomanya gose mwomana, yaya ebinto mogamba ebi ebiri na enyomba biare. Bono isiko aria na ebianya isiko mogamba ebing'a, mokogamba buna abanto, tabwate enkoro ende ekomoo komodisturb, yaya naganchire sana. Na abasani aba baye baba omogeni, nakaboria noba, ntwakanywire amarwa, engaki eywo ntwakanywire amarwa bamong'ara aba, ase twagachire go perform chidansi nabo bagachire na oba ekero twachire twasibire. Yaani iga egotogosa ntonywe mono, abagatebia ng'a oba abaisia aba ekero batindete naki oigwete bakobwata egento rakini, lakini totagete tobare abwo banywe tonywe togosaria, nabo naki oigwete egento ekio gekobuga rero, rero nkere moyo erio lakini rende aria tonywete kabi ogoteba egento ekio moyo kere, lakini twase koborokia ng'a ntwanchete banywe bamanye gokora yaya, abanto aba tokoo bagosa naria bagokora ki. Basiba bike baiba nabaibete lakini bakora egasi engiya, eh, tabwate mochando onde. Basi abagusii baminto, intwe na abanto twanchete omosiki, intwe na abanto togopromotia abanamosiki, omosiki noro obogima bwaito. Abangwana aba nabeke chinamba chiabo ase esimi abwo. Bono ninwe amashabiki eh, bangwana aba gokoiguna nyarebe mong'ana atagete anywe esoda, chesa na mpesa kidogo. Moitire noyo arari mwatebete intwe twanya korora moitire nabareteire omoitire, eh noche nanye nkoki ako na gosiba iga esoda anywe bono, ogusu noyo ara abwo, stora noyo ara abwo, ocharo noyo aro iga abwo, chesa kama nyinyi nabaire chinamba chia esimi iga abwo. Daniel Stora, mong'era nge mic eye kidogo tu. Naende mbuya mono ase ribaga oyominto riose, Alice noyonka, inka are ekeng'u buna inche nde ekeng'u mbweke. Alice kong'a ribaga nsoe ase ependi yaye, ntwabete togosomana sana buna are nainche buna inde. Egento kiang'ire ase Alice na obosafi, obosafi tokoba komwamete mobere na Alice amo, yaya, nainche nakerosirie sana na mogusu nere nakerosirie, na abande baminto mbakerosirie. Rirorio bono tware gotera koma riria more ase estage iga. Ata ekero ng'a mbuya ore, na enkoro yaye egento arenge na omonto omuya, okomera ebinto, nabo akogosa agotabana niga, naende kwanyora omerire naende mwaenderera na egasi. Nari tware gotera nabo toraike ase egento tosirerani gose asire, ekero asirire ongokire nakamwoboire, ase egasi yaye agakorire nakamwoboire ekiagera tochi na rikonyora mwanso mwanso. Gati ekero nacha komorema nkanyo komoremera, nkanyora nabo are. Igo togachaka koigwa echaracter yaye enchera are, korwa ekero twagachire nonye bosongo kogenda bosongo abwate abasani abange, tware korina egari bosa gochia bosongo, naende yatoirania gocha bosa, goetera amasikani aye. Ntwagachire chisoo sana, kisii omotienyi osaba botambe kera omwaka, twagachire oo twanyora amasabiki are amange oo, atwanchete, monyoncho noo bare gocha twabasangia amo nabo omonyoncho, igo oboraai bwa risi, tindochi ng'a omonto naro oraboikere, igo twarenge oo buna esukuru, esukuru bori, esukuru ya amasomo. Intwe obobisi bwaito obore bwaima mono buna musicians aba tore aba risi, tobwenerete gokong'ia ependi eye naende ebe ne chinguru, togochi kogota. Totigire naende abana baito bagenderere na omosiki oyo. Igo Alice narusetie ebinto esare ebinge, enchera are kobanga gocha gochakia omosiki gocha gocha, naiso gotegerera chisani chiane chiaito chinyinge nchire nare kobanga namocherera buna are kobanga chisani. Omanyete are kobanga chisani ai ai anyorete ebeat korwa ase Mbaraka Mzee Mwaruka. Bono omosiki oye nare korusia chibeats chinyinge nare korusia ororo. Bas, enchera ne tunes yaani are koo kobugia omosiki oye, sirati chiase. Are gotera ogotera ogotambe buna ogotera achete kong'a amasoesi gochaka, abana mosiki kumi na mbili, inche nabete oyo kumi na tatu, bono gocha gosoa gotera ororo, aire bagure, ekero ang'o gotera. Igo igo otarachi gosoa kirore no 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 interview yare. Interview eye bono interview ya omoito nabo bare mogusii nabo bare, baikaranse bakong'wania omosiki riria nachire omogeni nasoire iga, interview eria nkaeta. Bono ekero naeta ngasoa omosiki tokagenderera nere omosiki. Ase igo buna bono abana mosiki abaito nkobatebia bono onye buna twaunganire amo iga, echaracter eria ya Arisi abwate, ya ediscipline toyetware, nari torabugie omosiki omuya eh. Ekiagera ediscipline eri nkogerere omonto ase are bobe, orekebise egento, bono omosiki oo nonye na ekero tware kogenda ase eshow, Epende ya Arisi nero yare kobeka amafasi buya, yare kwebanga buya, ekero ore estage iga, okonyora omonto agosuma ng'a inchuo ange gocha, kwanyora esoda egosoa otasaba. Igo okwebanga obusafi na gwechoka twe toigwanaine, omosiki okonyora ore smart. Ocharo. Inche igo ndache gopongesa igoro ya omogaka marehemu Chief John Arisi, buna nsoete oo. Inche bono kinde omwana, inche timanyeti gose Arisi nanyanchete, inde omwana onde chibando ime, ebara ngoita egoeta. Bono namana konyora chirekodi echi chia Arisi bono nchimanyete. Nabo agotirimoka gwaito gwaito buna agoso buna akorwa roche, gwaito agotira osoa ebara. Bono onye gakona goeta ebara inche timanyeti gose Arisi nanyanchete. Mpaka akamana gocha ka agacha agantenenia akantebia ng'a yaa onyore, onyore tari ore esukuru, inche igo nagwanchete kare lakini korakore amang'ana esukuru. Basi, ikonga iga buna toikaransete iga iga noo noanchete kobeka live dance iga iga, eh iga buna toikaransete iga, eh iga iga buna toikaransete epae eye iga. Eke eke buna toika buna toikaransete aa. Bono inye onde omwana lakini inyerwaneti ng'a ng'a nagenda. Twamana konyora bono igo tokona gosererigwa aria ng'a abana b'esukuru korwa agachia agakania anto oywo omwabo akamotebia ng'a genda ondetere omwana oria oserigwe okorokwa Ocharo omoino. Nario ang'ete interview iga iga buna buna oyominto Daniel Nsoro aratebe buna yaya bono ntagete otere buna riria nkoigwa ogotera chibando omani. Ogotera kwarenge chibando ime? Chibando ime bono inche noanyancherete, ntamanyeti, gakona goeta ebara bono aria nakona goteba ng'a omonto oyo onye atari omwana, anga namoire ependi, akamana komboria iga iga bono rioka mogaso igoro, barenge na omogaka Christopher Monyoncho buna buna Daniel ominto ateba. Akamana komboria ng'a insani ki otagete otere, eya monyoncho gose neyaito ya kirwana? Nkamotebia, Yaya ne eya kirwana ngotera, inche chisani chia kirwana chire omotwe one. Akamana komboria insani ki? Nkamana komotebia inche ende yonsi, inche ere ya ya kirwana. Akamana go igo bono tokona kogamba kando monyoncho mbuna gotera are. Akamana gontebia esani nere aye enkong'u sana, ere onye gogotera igo imanye ng'a aye nomoteri. Agantebia yaya esani ntagete otere aa mpore maina, nkamotebia eyio nero ngotera. Akamana gontebia bono genda orete risakara riaye ria pore maina korwa aria efairi ime, nkamotebia tindi goterera isakara. Inche naye nganyete na mong'are inyigwe ng'a ng'aki mong'are agochaka na mogusu buna bagosoa totere. Ekero naterete, bakamonyoncha agateba ng'a yaya, ngocha gotoreterera ore aria intwe tobwate igaa omwana oyo bwa esukuru gaki oterire, tiga agende. Oyominto Sammy riria kare egento gekorokwa rinoti na egento egekong'u sana, Arisi akang'a siringi tano, rinoti, agantebia genda, genda inche igo nagosabera amanyaba bono, bono ekere nachia go gokora amang'ana esukuru, eform four, bono naria acha gontomera omonto ng'a, omonto oria okorire esukuru eh, Henry Mesa orure oo. Daniel Soro ochire ao, Daniel otebire nkorosia inde Itibo 92 Express, agateba bono ondetere omonto oria oche aro. Ngacha aria rende togasuguma egasi togasuguma egasi buna twateba igaa noo twamenyete ikongo aa intwe, tomenyete buna esukuru. Akamana gocha akaria omwando, lakini rende ekero togoteba ng'a nonya omogusii buna agoteba. Nabo ere oria omwando onye na esani eyio ng'a, omogusii omong'aini oyio rika omwando oo, rika omwando oo amakweri tamanya ere eiri, okwamera erani agwo atiga efairi eyio ase omwa. Bono akamana gokwana nyomba ng'a inche naragereiri, inche nabanire, onde bwensi orarue igaa ependi eye, arosie ependi ekorokwa Kirwanda pi. Akamana gonsibora rioka naki ocharo yane ntarakorisia Kirwanda pi, nkarosia Kirwanda pi aria isiko are moyo. Eeh, nario aigorete music store nsa iga mwa omo mwa omogambi onde eria iga iga nario aigorete music store. Bono ekero naenda Nairobi, inche tari monto onde nairete mong'ao naende, nong'ira nairete na mong'are. Ekero twacha botuko bogochia gokia, ngatura emusic stage omwana onde naro are korokwa Fred Nyaramba, nkamotebia chisani echi natigire aria inse kagocha iga amochione. Ngachia gocha nkamana konyora bono oyo atigete aa ng'a Kirwanda pi nere aa. Inche nabo twasikanete na omogaka oyio gocha iga, are Kirwanda, inde Kirwanda pi, lakini tore amo. Eeh. Inche ngocha namoterera, agantebia ng'a bono ependi eye ya bono, bono ekero ng'inyore buya ekero achia goansa korwara, ekero achia goansa korwara bono nkona kogenda bwoye rende, toenda nyagetari twancha twamorora, korwa nyagetari gocha nyomba. Aa mwaye bono ekero toikaransete ekerogo nkerarosetie emesa pu iga anchete ko anchete koikaransa inse, akamana gontebia ng'a yaa ocharo, erieta eri buna kwarigareti iga, erieta eri buna kwarigareti iga, inche narorire oborwaire obo ngochia komobua lakini motigana na abana aba bamino bakorokwa babong'ina babo mong'are, naende ekeene inche nabo tosikaine nabarobwo goika goikera bono iga, eh. Egento kere namache koeba, igoro ya omosike ase ogosareka osareka, ebinto ebi bareta bia digital, omanyete chipad chinyinge chire bono chibwate omosike omuya lakini tokobaira live onye buya. Bono, bono okonyora omochando oyio otokire oo. Yaani esauri ya obong'iti, obotaka bwachire bwa echibesa, omonto naende nyeroserie iga, akabesa aka natomerwe gose korwa Nairobi, nyeroserie esani ende inche bweka. Yagera bono osarie omosiki, naki omosiki osarekera mono, eh, otherwise kanga omosiki nobwate chinguru, oywo bono omonto orekodi ebinto bionsi bweka, eyomo. Bono, gose origie omo o- onye okoira mong'are omotebi mong'are tokobugia ritimo oyo naende na ee nabo nkobugia ritimo. Inche bono naye ngokoa akabesa gake igo ng'omente, bono okobugia esoro okore obugie eritimo, obugie na bass, obugie bionsi. Drums bono, mbarete aganto aka ga digital gakareee edrum nabugetie, omonto oria oche oyo program, nere akobabugeria nabo okoigwa namogusura bagontogia lakini abugeretiee egento ekia digital, eh eprogram eria yane abachete omonto oria akayerosia, nere abegete. Chikonu chiaye notegerera ebeat eria yarenge kobugia nabo okoigwa nere eye, lakini tari inche onye Ekiagera obuya bwa omosike mbori ng'aki kokwanyoterire, eh. nonyare kogenda onyobugie ase elive band ase Bono onye abange, perform. ntobwate abange oraike bono iga ntorangeriwe tobaretwe igo obatebie naki, esani riria oterete egotera omoitire ere iga, yebugia ang'o bono buna onterete buya iga torayetengera, tekobuga aye okonyora naki, naki okonyora ase togochidance chinyinge, oyo obo bagochi kobugia osinya togochi koirana echi chia kirwanda echi bono twabugetie, kwanyora abanto barenge ebirogo baimokire bonsi bono egasi yasoire omorero. Bono egento gegokogonia bono buna bono for example gusii aa bono, notware ebandi ere obugie omosiki gete otabegeti chisani chia kirwanda oo ime nke, omix na echiaaa echia monyoncho, emodansi eywo yago nabo egocha nabo ekoba nabo ekoba teeta, nabo ekoba ekwama kwamete. Lakini ekero ogochimix echi ime, bono aye nabo okorangerigwa na ekegeni kende. Kobeka kidogo. Mwana koigwera bono, abana ba Kirwanda Songa Sabina na Echansi, Nyakoni gwa Ikonge. Rwanda nwere, eki Rwanda songa. Rwanda nwere, eki Rwanda songa. Rwanda nwere, 78. Rwanda nwere, 78. Rwanda nwere, 78. Rwanda nwere, Saminoare. Rwanda nwere, ina Saminoare. Rwanda nwere, Mungare noare. Rwanda nwere, ye Mungare noare. Rwanda nwere, Mungira noare. Rwanda nwere, ye Mungira noare. Rwanda nwere, Umwitire noare. Rwanda nwere, Umwitire noare. Rwanda nwere, Nyawoka noare. Rwanda nwere, ye Nyawoka noare. Rwanda nwere, Joseki noare. Rwanda nwere, ye Joseki noare. Muraundane, yamayanda baba. Muraundane, yamayanda baba. Roka, yamayanda baba. Ranware, Chemima noare. Nyaboke noare, Nameri noare. Bagyo baba, ye Chemimo baba. Eyo minto, Basibiko minto. Yeso baba, yeta chenyo minto. Yeso baba, yeta chenyo minto. Yeah, yeah, ah, yeah, yeah. Bana ba Kirwanda Songa, 78 Jazz. Kirwanda noere, noere. Ah. We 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 Mogusi tiga ndakoborie. Eh, Kera esani enge buna eye egotera ase estudio. eh. Yaani mokonyebugia bono emood nere riera ase estudio. Ng'aki emood yare koba buna ogotera oko moigwe buna kwabuga iga yaani Eh. ebinto bibugete mo mong'aragete esoro Eh. moitire agoaka echuba nkobugia ore chidrums Eh. ng'aki ng'aki emood yakabeire ase estudio. Omanyete estudio aria ntwakamanyire gose egento eke ngesoka kerere chiri chie chinguru, aria twakabira ore nabire rahisi igo, lakini lakini bono omanyete omokia noigwete na omong'ara abuge buya iga, okonyora naye akauchusi gete gakorire ki? Gachire, kwanyora kwabekire egento gete otarengereti kobeka ekeng'ao, nonya nkeri motasoerete amasoesi, obwansu gete bogocha kwanyora naye kwanyorire aganto gete, kwaigwa nonya mbeka akabwansu gete aro naende ngocha koba kiange ekiya ake, kwanyora kwamentire. Lakini kware koigwa risaga buna mogusu, omwana o Nyandege, naachete kondoka Nyandege bono, ase naratagete mbugi batore chi agatwa agatwara ebikonu gete bia amabati. Eh, bono omanye koigwa kiabeire ekiya, oteba ng'a yaya nabo natagete igo, gwaikire oo, riria bagokorangeria nabo natagete igo bono. Mong'are ase esani ya arise ase egento narakong'u ng'a mong'are mong'are Thomas oyio Thomas mong'are agusu agusu why? Ah bono, onye kwaigwe iga abwo esa ase akwanera Joseph gio ebinto ebi biakira, egento nkere kwaigwa nabugia ng'a chaka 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 chaka, yaani nabwata chigwaya chiria nachikiria, nachieti bosa iga iga. Kende eki konyora nanya komobugeria korwa bono ocha gokumera eh! Naende ochusie ochusie ng'ai yarwa engiya naende, obwansu obo ng'ai kwaborure. Yachionchera estudio ime. Bono naki erio okonyora bono agokuna gokorangeria aye nigo akoigwa kwamentire aganto gete okorangeria abwo nobo ntagete ng'eche kabira eye. Aria ase ebox eria tari kobuga bono eye abwo. Kera omonto nekombosa egotera nkorora tokomboseti buna bono kori dina na kemunto. Oria tokomboseti nache nagochakete maragoba, ngatebia abamura ng'a omonto oria otoreterete amagoso aria maate ase twachiete nong'ira, tiga tomotere. Togachaka maragoba, maambia agocha, akanyora egento ekio ekere tayari. Gotera akoro. Oko ogotera kore tayari, agakwanchera ng'a bono okokora okwo gwaetire. Igo kera omonto ase ebandi aa, nekombosa. Ekwabete ase eng'encho twarenge serious, naende togakokora ocharo noo barenge, togagokora mpaka mambia. Ere achete agakonyora koetete egento ki okamentete oo, nase ementete tota totamobegete ekiagera ntwamoeresete akementa agateba na togatebia omwana o sababu, agateba tiga toyatere. Eki gioka naki nere arigetie mpaka agacha gogasoa igati, naende kari buya gosana. Igo kore kombosa mpaka okoigwa amang'ana. Igo bono ekero tokobugia aria, nkoigwa tore na ogotera ogokora kwa mbuya gwacha. Lakini bono ekero gwaikire igaa, na abanto bagocha kwamua, amashabiki naro agoteba aye esani yoka mwaretete esani iga. Intwe tokoigwa chionsi ne chingiya. Lakini kwanya konyora amashabiki atebire ne Amashabiki yaetire. amagoteba ah, yaya tari eyio, esani neye bori, buna bono chisani echi twabugete buna volume six eria, etwabegete esafari ya Nyaribari nere ere igoro. Lakini chiabo yabesa chigasoka korwa gati abwo Chikayebua. emerero bosa. Mpaka nonya na abaria be studio bagateba ng'a Yabesi eh, yaragora yabesi esani. etigere abwo ga- gakirania esani eyio eratere ake. Eh, chinsa chiabo bono. Naende nero yarenge ey'omwisho gochia. Eh, kare gochia Nero moiso y'omwando. aria bagateba eye mwabugia yoka neye. Eh, igo nabo ere. Omanyete aba chipande chinyinge, okonyora mbabwate abanto ba egita, esolo, erhythm, na ebass. Barigia omonto bwe chikonu na sauti ya pili. Epandi eye buna yachaki yangire ya- ya- yaerire. Nkai Arisi ng'aki Arisi arengeretie agateba buna, omonto bw'echuba natakeire ase epandi eye, omoitire. Echuba yoka nere yare gokoira mpaka Nairobi yoka iga tu. Yaani echuba nonya naye konyigwa riabuga, nonya na eminsi nabo kwangotenga nigo kwangotenga omotwe. Naro nere gotenga omotwe ti negwa tingiri tingiri yaani ogoita omotwe tingiri tingiri Akabwansu nkare komenta oo. Nkare gechuba. Buna obuya, yaani riya gwakoa igo chikoro chiko omotwe ekero ndamanye chikoni, nabo ekero ndamanye chikoni chia mogusu, riria mogusu agoaka ebeat nachi nonye okorete ki? Orende. Nonde ime. Yes nagosoa iga. Nainche goika nkore ki? Nsoe. Komo, komo, komo. Buna buna bagochengi buna omong'ina ochengirie bono ng'ira nko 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 ochire ochire etimu nainche nchengie. Echuba yaye nere Bono echuba eria egochengia, ekero yachengirie bono okobuna ting ting. Dingiri, dingiri, kayagwa dingiri, bono yare goitwa buna dingiri, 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 oigwe naye otenge, oigwe oigwe otengere. Echibe nkaigwa nkaikoira. Ora. Cameraman, Focus omoitire aki, dogi egento ntake egento nkere iga ntagete akore. Ehe. Ekamera eye nebwatete omoitire buya? Eh basi. Nkobugeria. Ehe. Bono emeaneti ng'a chuba eye tari onde bwensi oranyeake. Nengo nya bono iga ngotebi na nyake. Yabesani ebikwa bono iga. Rende epidi na na. Tiga. Tari rahisi. Eki nekeegwa eyio tari rahisi. Bono tekobwana. Teri kwarwa. Ndire oranyearori? Teri kwarwa. Ndikare bakaroirie. Kwaigure? Akanga buna oragere. Bono Sammy igo to- Bono tari tari konyiaka tari konyiaka Bosa igo yokane epidi epidi nero Bono Sammy otogotera nario arasoe ime buya. Nario arasoe ime buya. Mwe mic nario arasoe ime buya. Egotera togotera, chini eposta koria gotang'ani. Yaya nimaete tomaete tomaete gotera. Gakoenda ritang'ani ng'ende. Ero. Bono ogotera koria gwa cheni eposta arabere, koria ogotang'ani. Choni tiga ntere ng'inyore cheni, choni tiga ntere ng'inyore cheni, ng'aki gwachete iga ria ensemo ya ikonge, ng'aki gwachete iga ria ensemo ya ikonge, twarenge aye inche amo na mogeni, twarenge aye inche amo na mogeni, naboigo amo nere na omwana omambe. Naboigo amo nere nomwana omambe. Bono ekero ebigochenchia, bono goika omanyete bono goika ogende Getwake naende ekero gia kabere. Goika ogende igo, orwari kwaboka epidi ya ikomi, oriche eclimax. Bono omoitete ndakoborie, did you retire because tinarora ande ase ase buna Alicia akwete buna ngai nkwachete naende okabugia nkwachete naende okagenderera kobugia epandi ende echo? Nachete nkabugia epandi yane twatwang'ina na hasara, lakini rende ekero twatubugia buya, tokarora rende ntwa ntochieti amo bogogo, tokanyetiga. Naende ntwagenda tokabugia esani twang'ina abwo ocharo, yaa tokaandikwa buna abwo ntebugete, ero. Tore na ocharo na omongwana ore korwa Mauru. Echibango obwe still, still echibango obwe ero, ende ende ere ende ere clear sana, yes. Ndete ngobori kera aba abande bakorinigwa epasi gochia Nairobi gochia gosokia omosiki, aye ne echuba yago oimogetie ne Eh, tari koyetiga, tari koyetiga, nere ekomorageria. Na omosahara, omosahara, omosahara riose, tokoreng'ania. Omosahara tokoreng'ania. Eh, Tokoreng'ania omosara. Omobugi na omobugi. Abagusii baminto, nong'isaransete nabamura, abamura totebe mpaka Nyasaye okorire ense eye, bepandi ya Kirunda Songa sabini na nane. Onye tari barabwo, kanga kende nkeiyo. Onye tari barabwo, kanga arise rituko ki, ekiagera nabo bare komobugeria buya, arise otumie riogi riaye ring'anso, otoretere emessage. Nimbegete chinamba chiabo iga abwo. Bono inwe na amashabiki, na abanamusiki aba nigo bakoragerigwa na amashabiki. Abanamusiki aba ebategemeete amashabiki baria babanchete. Chinamba chiabo natigire iga abwo, nabo orabakere esimi kuwatia moyo. Ekiagera mbabwate okogania bairane ase omosiki, ekiagera mbabwate uchusi eria, batobugeri ki? Omosiki, lakini nainche nakorire omoki pi. Nabarigire, nabanyorire. Gochia mong'arere mo- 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 mong'a mo gochi gochi mong'arere momanyete nkoramorora more. Omonto motanya korora pi, nomoitire. Mogusu mbachete bakamorora ase eseries gete, eria ya last time. Naende mbachete bagakora ase interview eria yago, nocha aro mbachete baka omonto motanya korora pi. Omoitire. Omoitire oyo. Yaani mbamaete nomoitire nabo kare akamorora. Kabega. Omokenye, omogeni ong'ani iga. Ekero negotanya buya oboibuire ng'ani iga, tindane negochia nonya obe nombekete oye amaguta ime, ogochikonora. Nonye rituko chiao chimbe obeke amaguta ime, tinkonora, nabo onde iga. Nkaisa ere. Inche inde nyakoni ya kiang'ombe, arisia are ng'umbu eria, inche nkaba ng'umbu eria. Onye kwaya kwenda kiang'ombe, korende kiang'ombe egetwa aria estate tundubari igoro iga, abwo mbwone. Oyo ne echirani ya Ocharo. Inche inde inde echirani ya Nere tokobuna nere orobe oyo, omoitire nere twaterane. Ase obosikire bwane, nabo ngoteba kwansikire obe, nsikire obe bwa Ocharo, yagoteba kwansikire obe, igo torambe. Waa! Mong'are ntagete ekamera nigo yakorigereria? Mh? Mong'are, eh torigererie ekamera eria, lakini tachia korigereria ekamera eria, omwana bwa Alice nachiete estudio nasogetie ogotera, omanyete ase mwakoigure. Twakoigwete botuko. Nkwakoigwete korwa aria? Korwa ase eredio. Eh. Intwe mbabakobegete. Ing'aki omwana oyo arache ase more atebe buna gaki ntagete tobwaterane tokonye ebandi, ng'aki moramotebie? Omwana oria riria omogambi Riosa nagotebi ng'a abana aba baito bono, obagocha babere ase tore toborokie, ntobwati endamwamu ya mosiki, ekiagera togochi kogota tobatigere egasi naende egendererete ti egendererete etenene. Omosiki nokobwaterana. Omosiki nokobwaterana, abagocha ase tore, toborokie beats, buna tore iga musicians aba, buna twarwete ase Arisi, eh, gose buna Arisi ararete, twensi kera omonto omanyete aroseti ebendi yaye. Na kera omonto, oborito bwaye amasabiki nabwo amaete ng'a nyarebe naigetie ase gete, mogusu naroseti ebendi yaye ekorokwa ogosera, mogusu ntang'ainereria? Moitire naroseti ebendi ekorokwa nyagokiani, mong'are naroseti ebendi, ocharo naroseti ebendi, nere ndoseti ebendi ekorokwa itibo. Ase igo kera omonto otemire, omosiki oye, amasabiki naro akoamua ng'aki, ng'ai toigete. Naende buna bono twachire amo iga, nimanyete ng'a omosiki nkoba ore omochafu, eh bono. Omosiki ngokong'u ore. tobe egento ekemo, eh bono. Abana baria ba Arisi, buna inche inde namaiga, omanyete nkoraita ande obongo ng'a inki kaa ndakonye abana baria ba Arisi, ekiagera Arisi natorendete buya, intwe egento torabakonye, togorere ebiombe omogambi, togorere aye ebiombe orore, tokoremere, toake omosiki omokong'u, bono monyoncho ntore kegori kia monyoncho. Omanyete tiga ndabatebie. Tari ritang'ani nkogorera abana mosiki ebiombe. Okogora ebiombe. Mbigokora egasi eria buna kwabwate eplan. Ekero omanyete ebiombo ne chibesa, ntebe buna iga iga nabagoreire ebiombo mochake goaka omosiki. Mokorere egasi ebiombo ebi ebiombo egasi eria ebwenerete bikorerwe. Noroche omogambi Riose, roche omogambi Riose, noche buna tore amo iga, intwe toe ebiombo, gwacha gwatocheki kwarora ng'aki togendererete egasi ntogendererete, eh, gose toraire, aye toe ebiombo, eh. Tiagomete egento kende, omogambi abanto amogorere ebiombo, mbari bagotebi ba digital bagocha bagobugia omosiki oria oywo bakorosia digital, bagochi kogenda live banyora mbabwati enchera bakoyokora, mbabwati mashabiki, mbamaeti kobugia omosiki oywo. Bono abanto bare the right person, mori kobarora. Torochi nabana gwateba abana buna abwo for example gwateba abana ba omoo omoo mwanamuziki oito Alice, mbari konyara goto mbana gotoria batatebani naki, naki togokora ebinto ebi. Abaa chikaseni chiabo nchiansa kobugia omosiki, nabarobwo bagasoa kobwatia omotindo o ng'ina rome. Bono, omosiki omanyete totageti bonyomba, monyora na abairi boka mokore egasi nonye na ofisi yao orete abairi boka nyomba egasi eywo ime, egasi eywo nabo egosareka omanyete tekoba. Lakini ekero obwate omonto isiko isiko isiko, nabo egasi egokorekana engiya. Bono abwo omanyete mogochayana inwe mweka, ase na omoisia oyio oyonde gochia inse ase inche namorangeretie. Lakini ekero togoeta isiko okomanya naki, egento kiandeta abana nkorigeria esukari, esabuni, tiga ndende tobwaterane na oyo, tokore egasi ekororekana, etoe erieta, naende tonyore egento tokoria korwa ororo. Lakini ase korangereria abana bamino na oyo na ecousin, oyo na omoyo uncle yane obarete. Gento eki nkegokora gasi, yaya, mosike oito okoba. Lakini momora omonto aba nonya na Arisi, abanto abwate na baisiko to omong'ara amorusie onye nyaira ng'a ng'umbu aria. Inche nyaramba ndwete aria bosaragei. Omoitire nere orenge omonyakoni oyomo na Astora aba. Abande abanto arusitie isiko isiko twaruete ong'ira oroche nkebirigo obo Nyamatura. Samuel na obwari, Henry na obwari baruete. Abanto twarange baisiko isiko, naki omosike orenge omokong'u. Lakini twase korigania na mong'ana na oyominto, inchuo naye oyominto kwamanya gotera inche tonterisie, gento eki ngekoba. Mosike eyio naende mokoyorosia. Toikomorusia magoso, ekiagera na omwana omino, ochie goteba na eriogi riane naro rigete abwo. Toikomotebia akore omokia aetanie ase eriogi ririkire, yaya. Bono ekero obwate abanto aba isiko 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 isiko, amo gokora egasi engiya, eh. Ekero mwabwanaine na oyo, nkose iga nabo torangane egento eke naende ribaga togakorosia gekong'e. Eki nakio ekorata omochando oyio. Omanyete mogende gokwana ase amashabiki aria atogereti bono, naende arache korigereria evidio eywo gochia mambia na gochia mambia naende chingaki chigocha, tari inche mogotebia, emoko emwarire eira ase amashabiki aya. Ekiagera nabo babakaneti. Mong'are, natagete origererie ekamera eria. Nki oratebie amashabiki ao? Inche egento ndatebie amashabiki, buna bono twairanire iga nchakere korwa abwo ase omwando oria twatebete omanyete ntwaterete esani na risio sababu ng'a otarachia gokwa kwarika omwando oo. Bono omwando oye natebete ng'a inyegerie omwana oye egita, yaani egegita gose egotera kende gionsi. Omwana oyo nimoganeti sana. Enamba yane nanyarora aria onye tayebwati, aria ase mwayebeka. Ang'akera antebi ng'a ng'ai tokoumerana tobange na abaminto aba, tobange ng'a inaki togochaka omosiki oyio mpaka aye omanye buna twayomanyete goetera ase ise. Eki nakio oko amang'ana ane mono naro ayio nabwate mono ng'a nimorigeti sana motebi ng'a tata omino nantebeti nkwegerie egita. Naende ninyanchete gokobundisa egita, nimbwate time bono, tindamigeka moono, nkwegerie egita, abanto barore ng'a egento keria natebetigwe nakorire, katamanye, igo nere osinye komanya inche natema ase nanyara. Na monto taiyo otamanye egento, ka omwana onye ogosomiwa Ekero obwate eyemo omoyo. eyemo, orikigwe inse mpaka orika, bono nere ocha korikia abande, nere orasinye. Inche nare kobasabera aba amasabiki ng'a tiga tobe amo. Na intwe twebekire amo, twegerie abana ba Arisi egasi eye bayemanye buna omonyene ariete eira, ntotagete tosarie amasikani aria twabwate nere, omanyete nonya na ase araire nabo aroche. Kabaranche ng'a ngocha bare, sawasawa, intwe ntorakane, omorango oigo oigoire. Na ebinto kaa mwatebire ng'a bono amakombe naro omanyete tokoenda mogondo ochie gotenena ororo onye osimeke chibando, okoenda oreme, oirore, omanye gosimeka. Engencho ende ng'a amakombe aywo tokonyanyora toko tochake egasi, nabo bakorora omokia oito na amasabiki nainwe. Reta emegano buna eria mwakaretire engaki eria bono momanye na egasi twachakire. Enamba yaito nere abwo, mo onye ogoika goikera aye motebie ng'a nimbwate omogano ore iga ore iga ore iga naki togokora. Mambia na mambia ende nkobatebia tore ase twabekire ofisi, mocha mochiche ororo. Emegano yaino esoko, totebanie twagamba ekegusii keria mokemaeti, amasabiki niroche namokemaete sana, Tari bageni. engencho eria mori bageni, na eng'encho neria tu, eh, ekio nakio nare kobatigera. Nogosira kwa amasabiki nabo koragere totware chinguru, ogosira kwabo, baise gotosa batoe support engiya na intwe ntokoba tokora buna okogania kwabo kore, nabo togoikerera okogania kwabo gwonsi pi. Ntore chinguru, nchiratoerera, chinguru echi tobwate bono abatoe support barore naki togokora, baratotema nonye na chisani ibere isato, barore na omotindo oria bwarisia okorire emeremo gose naki. Ntori koirora inche twabugeti, tokorosia egento ekenyia, gekobuga, kerete erieta na rikori riria riarisia rikoro, chiko bamanye no chikombosa nchire aa, eh. Inche ngoakera amasabiki ng'a mbuya mono, inche egento ndabatebie amasabiki aito, tobwatisi, tobwatisi tokore omokia oria bwarisia ngokorwa tonyokore, na bono omonto oria osaete buna gotokore gotokonya are, obwatisie aywo mochiche tokore ki? Tokore egasi buna egwenerete, mosike togotosinya, ekiagera baria ababugi baria baria mbaria, onye ne echibwa neria eria, onye ne ekonu neria eria, onye ne esoro neria eria, oyominto bwekorwa twana arisia ogotera okomo gwo esauti ya kwanza Na Sami. na Sami. Lakini abande bono motebe naria aria aria. Ebeat na eria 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 torakore, igo tobwatisi, tokore omokia, naende tonyore chinguru korwa ase more. Chinguru ase okonyora nguru inwe moratoe chinguru, ekero mwatoe chinguru, tokore egasi buna ebwenerete. Iga abanto basakia amasabiki togosaba intwe nkobasaba ng'a tokonye, mbuya mono ase ase ogontegera. Asante sana. Egento naende nare komenta amasabiki aitooo buna mwatotegereire iga, bono iga tore na omoyo na ebiagasi ebinene mono, biogotaka koimokia omosiki oyo o Kirwanda. Buna tore iga iga, igo tobwate amaiga amanene, tobugie omosiki buna oria twakabugirie, tobarusie chirang'o. Amasabiki naro agachire ase chidansi kisii aria buna omonyagitari naro orenge kisii aria ore gocha otorigereria iga. Ototugekera buya sana, amasabiki tware omoyo bwa omosiki, buna abande babwate omoyo bwa omopira, omoyo bwa echinkundi, omoyo bwa amaminyoko, twaranga omoyo boria motosire mobwate chisemi egere omosiki okong'e, na intwe tonyore kende torakonyere ebinto binde bibere bitato. Igo ase aminyo na mono egento nare gotebia ebiombe aye toe ebiombe orore, toe ebiombe egere amasibiki atosire, tonyore ase tokobera toikaransete enge esukuru, togenderete gokora amasoesi amakong'u kabisa. Iga amasabiki tosire ase mokonyara, abanto buna aba abanene abanasiasa tosire, ntoroseti naende ebiombe biaito togenderete buna musicians, tosire ekere tokong'e, naende chinka chiaito chirorekane, abanamusiki abange abakoirana ase esauri ya obotaka, lakini motosire, nabo naintwe tokoba buna abanamusiki bande. Buna bono iga mambia ende tobwateeee amatanga gochia koenia oyominto osirete, ondicho. Nkegete ng'a amasabiki amange nache ache oo, na intwe bono intwe togende tobugie omosiki live, moigwe ng'aki togotera. Bono inwe abaamusi, more ng'a mbuya tore, motobekereee chitebe, mbuya mono ase ogontegerera. Asante sana. Oyominto Sammy mbuya mono, inche namasabiki anene mono ngochi koinyori ng'a atoike ang'e, amanye ng'a Kirwanda Songa sabini na nane naende yairanire getii. Amasabiki eke gasi teiyo oyominto Sammy orakore egasi buna eye ya music, egasi ya omosiki etagete amasabiki. Na intwe bono amasabiki natwanchete, oyominto Sammy buna gwachire gwatobigirie iga gwatobekire amo iga. Egento eke abande nkona gotoboria bare naki, Ninki gekogera motare kogendereria ependi ekero Arisia abatigete? Na intwe rende twababeka twabatebia buya ng'a nki, Yaya, ng'ombe ya monyene buna are konyerisia tokonyara konyerisia bo, lakini ntoche torore ng'aki oyominto Sammy nkagerete ngwatokwanerete ng'a neye rinde iga, nkamotebia omwana ominto nare okorokwa Sammy okona gotoita aa. Lakini ekero agocha gotobeka amo, omosiki bw'Arisi naende nabo mokoge nabo mokonyora tore buna twarenge, twanyora amasabiki akona gotoa intwe ntobaganyete, lakini rende bono oyominto Sammy buna gwatoikire ang'e iga, nkagerete amasabiki aito na naratoigure, igo bono ngetii tore Kirwanda Songa sabini na nane, nkonyegendereria tore ebe buna yarenge. Ing'inyore. Ng'inyore oyominto omogusu omong'are ekero twabugetie esani igoro buna ensemo okorina volume 7. Gento nkere gento nkere mogusu amba gokwana aa ng'a riria tokobugia ntori komanya, aro na ekeene ntori komanya. Intwe na amasabiki agocha goto gototebia egasi mbuya ere gose mbobe ere. Nigo twaigete enchera gatore akamba pasi nchera gocha, Arisi agansa agansa gotoita omoyo agateba ng'a ocharo sani eye, sani eye teri gochi gotegererwa na amasabiki esani eye igo yasareka. Bono gatogoika ikongo aa, tokamanya konyora bono tokanyora bono chinda chiaito igo chianyegete naki, bono onye Arisi oteba iga, bono naki togocha goeta ase amasabiki ikongo aa. Akamana konyenga nkamiominyokia mwa mwanyota iga aria noo twanchete konywa echae iga aria omo omong'ina oyio okorokwa Anna. Nere bwanchete gotopromote ekero twachire kegima iga na esani ng'a tokaenda tokanyebeka buna nanyeminyokia nanyekia ororo, togatama togachia tokebisa. Twebise torore ng'a abanto nkogenda bare gochia ororo koyetegerera. Tokamana konyora igo twagenda tokaegwa okoboko ng'a tata ochare egasi mwakorete ringiya tata ki, tokaansa kogoka naende bono rioka. Omoyo oria okairana. Igo naki eki nare goteba naki, naki eki nare goteba na amasabiki, ekero akoete omoyo naye igo ogoeta ase ase abanto oremete. Amasabiki bono tokanyora atoire omoyo ng'a tata esani mwabugete ase mwoka orina, eye nere esani. Lakini ekero mwanyarekodire ase esituko ocharo, Eh. yaani ase inwe baria ababugi, Eh. mwaigwete buna No toroche ekero twa twarekotiri intwe togotiga mogire magega ona kobanga ebinto naki agocha ne chisani, intwe bono na esambe eria togocha nero. Aria ase iga achiete koyebeka ase akamba basi eye nebwate inche abwate Radio. to eredio tokobeka ime twana gotegerera gocha. Aria ase bono nere ochagete gotoita omoyo ng'a twakure pi sani pi, sani igo twasaria chisani pi. Lakini bono ekero twachia goika ikombe igaa, eki twateba ng'a amasabiki kamoranche motoike, amasabiki kamoranche motoike ang'e. Intwe tokaya Akanyang'u kanyunyukia aria hoteli mwana anyota hoteli aria, togatama togachia kwebisa torore ng'a inki amasabiki agokwana. Onyore amasabiki ago ago tokonyora ma banto omanyete egento ekiya nabo okorora naki abanto bakoenda gochia oo. Togateba ng'a bono rende ka kabara kabaranyiange naende naende still bono naende naende bagateba ng'a tokamana konyora bono igo twaira amasabiki agotosongera ng'a tata ng'aki more igaa, etagochia igaa iga moranywe echae igaa tata esani mwa. Egento eke nekiya mwareta. Eh, mong'are buna are iga, aba mogusu buna are iga, omoitire buna are iga, Daniel buna are iga, banto baria arisi akwanete, tari arisi bweka obaretete. Mogusu agoteba nkwanere masabiki gete, nkwanere masabiki bono kwanyora risabiki erio igo rikorigia mogusu ng'ai mogusu are, ng'ai mong'are are, ng'ai ocha. Abanto aba Eh. aba arisi are gokwana Eh, tari bweka okobareta. pengine arisi abamanyete Ah, Abange takomanya, abange takomanya. Ero ne Abange erieta takomanya. agosoma ari naki. Erieta agosoma ari Eh. tamanyeti monto oyio, mbarabe kwana Bono tamanyeti. tamanyeti monto oyio, omonto omomaete mong'are, omonto omomaete na omoitire, omonto omomaete mogusu, tani. Bono risabiki eri kwanyora narirorio rigo gosasokerete ng'a ng'ai mondo ocherete ochare are. Ng'ai mondo oche ocharo nankwaneti, kwanyora naye okoete ase abanto igaa bono naki tokona naki sami tokona goteba naki amasabiki gaki kamoranche toike ang'e naende ependi eria twairanire getii, noo tore getii eh. Wow, omoitire. Igo oyio nomwasarire esani? Aria nabo okobuna mbogetie, lakini kera egesa amasabiki, iga egocha esani otancheti neyacha. Ekiagera omosabi oisabu yacha naki eye na esani, aye yabera esani, ekiagera aye bo okonyora naki naki yabuga aria, naki naaka aria nasaria, lakini egosoka gocha ase amasabiki, naende ekero twakarure Nairobi, okonyora nyasaye iga ikonga etown, etoganyereire na Ngocha bare. ntange esani eria. Ng'ai ng'ai Ngocha bare. baikire. Ng'ai baikire. Ntango ng'eng'e yaani toganyereire ng'oke orisi ochire ntange esani eria ntange beka onyigwe yaani ache koigwa mwa nyomba yaani twabwate amasabiki otanche na amasabiki tokora ki twabwate kiagera na na esani yabwa twabuiga Neyacha yabekwa ase egete iga yabugire, aye okora naki aye arisi are, aye omogusu are, aye omong'are are, aye omoitire are, yaani okonyira ng'a naimoire ocharo, yaani ntango yobwate, ntango ekwarentana gocha, igo egento kere twakwanisa chingiya, nchiabwate emegusio, twabera emegusio ya abanto, naende twabwate amasabiki arenge atwarire Naki twagosaba ng'a amasabiki aria aito Tarasira naro. atarasira, tiga achiche ase tore, agotebia ng'a ntagete mokore iga, tokore iga, mokore iga na iga, togerere omosiki oria oria twabwate oria ekiagera, omosiki oria ore amanyinga ime, ekiagera egento keria kwamanyete, noo kere, keria kwankobugia noo kere, ngekorwa, ekero ogende nyange, igo lasima egento kebe kobugia, naki ogoteba ng'a iga amasabiki ache ase torame, naki twagosora togosora rende eriosa tokonye, lakini omonto ore iga ng'arigereria roche, tari riosa. Egento gioka keborete. Mogusu, tonge parting shot, yaani ring'ana riogosiekera. Egento gioka getoborete aa, na obokombe togochiera mogondo. Tonyore bwoka iga, nere omanyete chisani echi nyinge ntobugi nchibwati chiro mono, lakini ebigeni ngotobwate ngotoache chire endagera, gopa go stage chishow, nabo okonyora tokonyora obokima obuya iga. Ndateba buna naretire ebiomba bionsi Eh. pi kera egento. Mokore egento mpaka omonto akorigereria Igo goteba. jana aye nabo ogo- nabo ogokumina naki, Aye toe ebiomba. konya omochando na obokombe boborete, eh, nabo ogokumia. Obokombe togochiera Nabo ogokumia. Naye nogotegererete, naye nokoigwete. Ng'aki ogocha, naende ogotegererete, lazima nagoikorwa ng'aki abanto aba bagendire epiti eria eria Egasi nabo tekorwa egokora. eria eria ekiagera neri kwa nokogatachire, lazima otachoke. Igo ebinto ebinto biosa naki tokonyane obwanchani gotokonya. Ore naki tokore egasi inse ntogokora, nonya ntogokora togoteba naki naki mbwasi. Buna bono omogambi Riosi, pendi nere ekorokwa sungusia, sungusia na ependi ekobugia omosiki buya sana, na abanto bachagete nyuma yaito. Sungusia egento kiagera omosiki obe omuya, omorai obo obareterete ebiombe. Aria ase Nyamira ere osirie ebenki ya Nyamira, Tom Sawi, iga aretete ebiombo akabaretera eseti engima akabaa. Sungusia bakaba bakona gokora amasoesi ande bakona bakoma bakona kobugia aria bakoeonia chichiro goeta goeta, Sungusia ekamanya koba Sungusia. Abwo nonye nakoreta ang'e egere, togotebi ng'a tokonyora ebiombo twabwanire, dakika teiyo naende torarere, yaya. Mwabwanire pi. Twabwanire pi inche nagotebi, intwe na ebiombo bioka aye toe ebiombo orore. Eh, twaye ebiombo. Amashabiki moigwete nabatebire barire eira nabakonyora ebiombo Eh. wataturudisha katika enzi Eri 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 omosiki nere nori ori ori ori. Mm. Amashabiki ntate kwarokia egento omanyete etore ng'ange wide shot producer Joseph get the point kwang'ire wide shot bas iga iga ase toteneine inche nkonyeroka holy ground ekiagera arisia estage ngai agatenenire. Iga abwo, iga abwo emoina. Iga Iga abwo, iga abwo. Orikeri amashabiki bono are gochia. Amashabiki abere gocha. Eh. Abanto abanto nkai bakoruera baria bago ama Egeita kiarenge ekona. Egeita ekeri noo kere ekona. Ekona aiga. Igo egeita eke Eh. Ekona abwo. Nabo bare gosoka abwo bono nabo Abwo bono bakonacha abare Egeita korwa- naki abwo bono nabo abare korwa bakonachera korwa amarisiti mpaka buna aerwe aakirwe omourio mana gosoa ime. iga bono bono Ee, atenena obuya obwansu. Eh, ah, oyo okorwa amarisiti bono noo atenena. Kwenda aro amote mworoki. Bono ese nechipaonsa nochira ese eyio ere korwa isiko ng'a ng'ake omouri ng'a risiti. onde maiko omosiki ororete se Ima ese eyio ere aiga ne Mokaya arama. edansi. Mokaya arama. Mokaya arama Eh, nabo bakora nabo bare amarisiti. konacha amarisiti na Mokaya arama. Yabongo choi. natuya eh. natuya Natuya sababu. chipaonsa Atuya. chipaonsa barai bare Eh. Bono babori natumbo. Barabwo bare ko. Iga abwo nese eyio yarenge iga abwo. Mokaya oro nere Iga ogwaka nese omouri. Ehe. Isiro okorusia chibesa. Igo omonto arwane Ogoakera biasoa ima. omouri. ma Eh, naakirwe omouri iga, aegwe ne erisiti. Mm. Basi. ng'aki yare konyara ng'a bo- ng'a- ng'ai narenge chingaki Ah. echio Eh, Eh. egeita nkeria aria. enyomba nere yose ne Enyomba Eh, nere- echiro oro oyo. ng'aki ng'aki yakarokirwa Yare korokwa furaha. Eh? Feeling bar. Kare erieta riare. Feeling bar ikonge. Eh. Kima kima bar yarenge bonyunyu. Eh, bonyunyu maate. Eh, epande ne epande ere ende. Eh? Metobo No no agwo Eh. no Noa bukima. kima agwo. Noa bukima. Nyamira. Ehe. Eh. Ehe. Mm. Igo amashabiki etore holy ground asari agakoreire edance e live dance ikonge noga Noga. ngotinya niga agatenenire ekona eye Iga abwo. ng'eshoti eye mono kera asari agatenenire Buna gwatenena igo. Noa abwo. Bono ebare ekaika na sauti ya pi Eh. sauti ya kwanza na pili nobare nera Eh, amo. Ehe. Eh. Instruments korwa Nibio mono no- inwe more eraini Eh, yawe Nikoro maega barabwo bare koba maega twabosia. lakini ase atarenge abanto mbare goichora rende bakaba aba Bare goichora. Abange. Abagachire gotenga nabo bagachire gochama. eh Abande gosoa bari mbache koranywa ekenywa ng'a eh ogotaka gotenga omanya gocha gocha. ehe Eh. wa producer togotera kori gwa Ah, togeke ah, climax ah, keria ah, bono togotebia ekero arisi are gotenena iga iga sauti ya pili nere akobera ehe iga arisi ara tari masakara tware korigereria ntuna ka osome na esani erikire iga aya ntunda amasoesi yani okoba esani eri mwanya practice it Igasoa. Egakora, igasoa Igasoa ebono. bono Igasoa. omong'are bweka toganye tata Eh, bono ere omotwe. ntuna ogotera rioka esani ere omotwe ime tari isakara tokona korigereria aya ntuna mong'are achaka mogusu ato atoragochia ntuna egasi rioka abo tware gotenena iga lakini motoirani chingaki echi Kabisa. Eh, kabisa abwo nabo tokoirana Kabisa. we are traveling back tonyore ase twasirerete nkai Eh. Eh. toira no Kwirana toro. tomogusia omosiki Nkwirana toro. bono omaete chingaki echi abagere bono nkorora buna eba Ebatagete gotuetania. Baria bare Chikabira nebiogo. chinde Abatangete batagete konyora gotuetania. abatangete konyora abamanyi mapema. Abanyorete abamanyi. Konyora abamanyi. Naende bono abanto buna Bakonyora abachumbe mapema, babo okonyora babaigete babake ang'e mono. omwerekeo. Mhm. Bagasoa bono ekero banyora enchera, naki ekogera bagendererete. Ogende edansi y'abagere bono iga, promotion ero ere Ere igoro. Eh. Ogende edansi y'abagere bono, Promotion epromotion yabo yabo ere ere igoro igoro zaidi korikwa Okonyora abachumbe abachumbe babaigete okonyora ang'e, abanto babaigete ang'e abaMCA abachumbe babaigete nobara, ang'e. omonto akoruta chiribu isano, Eh. ibere, Ogoteba kara eribu karasieke ikomi, omosiki oyio pi tobuga. bono baba Oyonde oche baba otebe na support. mwato chaire bono aye ogende eribu kumi. Abachumbe mono nabo Bagopromote babanyora. abanto Promotion aba. ya amasabiki, amasabiki anchete kopromote abanto sana, buna bogere mono, baria bagopromotani sana. Tenga Mbanja gusii. mbanjaine. Gusii bagotaka obakorere egasi bosa. Eh, aye obagokie, baria bakona koragera Bakonya igo nabo ko batagete igo. batageti kogora nonye na amache Mpaka aye okonywa okonyora bakarosia emioyo. babwate omokia. Ntarachi gokora nataka nkore, lakini producer tobekere ogotera koria kobe okobosi kidogo nabo togochi gokorera iga gokore iga tokoreranie. Inki gekogera obotaka nkorora obotaka ase abanamosiki? Mong'are. Obotaka obo bogocha koreng'ana ng'a na ebinto buna bikete noroche ebinto biria mbikete. Tatiga bono okonyora ekiongosi kanyorire egento gete gose saa zingine nkogenda are korigia gose na edansi isiko, ogenda oteba chi elifu elifu ntagete na elifu sarasini. Bono oche obatebie ne chilifu ikomi batoete, bono kera omonto ira akaribu akaribu, isiri ntagachete. Ere onya kogenderera, baria bande mbakogenderera, ababuya mbakogenderera. Eyio yabe esababu, baria bande batigara aria aria aria, ere gagosuka. Igo na obonche nkorora boo bokogera. Naende omanyete moono, ababugi omobugi bwa ekonu, omobugi bwa egita, tari komanyekana mono kobua omoteri. Omoteri nere ore isiko ang'e aria, ase omonto agoika ang'e. Nonya na egento abwate nere oria akoraa kwanza, ase oyo agoika erio, abae mwensi rende, eh. Bono ere bakonara mono. Mbuya mono ase okong'a ribaga eri, obotaka bokoba ase eng'encho yobo yobo oboimberi buna omong'ina akwanire. Nakwanyora chibesa iga, igo okoreng'ana bono tang'ana ebesa nanyora iga, omwana natere ase esukuru aria, riko orakore ki? Oraakane, kwaeire omobui oo, obuya ochire ka, atabwati kende nere bakonyorwa, naende ogochi gochirania ore. Tochi korenda ekiagera kiaye gekore ki? Kiatumeki kiatumekire. Igo ekiagera egento ekenene gekoreta obotaka obonge, nekio ekiagera ebesa eria akanyorire, taigo gocha aria naki okorete ki? Nogwakora. Naki ekio gekogera obotaka bwa abanto abwo abange abasikia abanamusiki abange batari koo konyora iga ebinto kero nabo bakoria, eki nakio egento ekenene mono. Naende egento kende ndamente abwo, okoeancha na okobe. Ekero koranchire aye bweka, nigo torakore oyomino, goika kore oyomino naye nario ogosesenigwa. Ekero agotebi ng'a omonto oria oanchete gokonya, goika tokonyane bono bono tochi gochaka egento eke gete iga, bono goika tokonyane, ase kwanyorire aganto gake, romia oyomino, nere agenderere akonye, gose gokora oyomino na na mbobe are mono, gose naki, narakorire naye toto, naende okore ki? Oekonyere, mbuya mono. Egento kende ge contribute ase obotaka, amashabiki ngobache are go contribute ake koreta obotaka obwo naende mono. Amashabiki aya, ekero twabugeirie omonto omosiki, esani ogotera gwasokire, abagochibebana nere bweka obugeti, mbamaeti na abanto abanto mbare bamobwatisetie ogotera oko gogasoka ekomanya gosoka. Bono, okonyora bakomotumia moono, namochie gwancha omoaa rishabiki gete erimo. Onye agatotengerete timanyeti gose nagatotengerete korokwa Jared Makaramu, namochie komwancha ake esababu, omonto abugeretie esani eyio yaye twaterete yabugeretie, ekero aye komotomera endagera namotebetie ng'a abanamusiki aba mwabugetie komo barabwo bono more ang'e abwo nabwo? Buna ee, naki ngokora tokwane nabwo imanye komanya ng'a noo more amo. Nabo amoraya torangeretie togatobeka amo togakwana nere live, agateba na ninche nabagorere esukari chilifu ibere abwo, monywe. Oyio nere omaete okoreta obomo bwa okomochia goseria obotaka, yaani oko oko unite lakini abange, abange banyorete ng'a esani eye ng'a oterete mogusu, mogusu naki naende inche ntagete orosie iga ninkoragotomera ande esukari iga naende bweka, bweba bamobugesie tari komonyora ng'a ng'ai okabatigete, agasukari aka nkoragotomera, nkoraore onde gose naye bweka ogocha kwanywa. Mbaike otorotota abamobugeseti, bono bakonyora abamwancherereti mono bamoengeria, na oria bweyancha mpaka bwebocha koeba abanamosiki abande konyora obotaka, mbabwate oria bono obugetie esani eye opromoteti ninche eproducer, ninche ebanderite esani eye. Onye nero benefit ya abande mbakorete ki? Mbabwati. Oyio naro omochando onde okore abwo. Amashabiki ekero banyorire omonto buna oyio kabugerigwe esani, komokomotomera enyoyo esukari mwaramobori naki, ng'ai bono mong'are ere are. Mong'are nkoramoromie ere aganto aka tokorakoa gake, gose store ere noo omotigete abwo, nari tokonyora intwe twanyora aganto korwa bono riria agocha onyora bweka, bweba aba bande. Oyio noro omochando okorete obotaka mono. Daniel Stora. Inche nare gokwanera ng'a buna bono twachakire oboamu obo iga, tiga amasabiki atotwekere buna agatotwekeire. Naende nare gokwanera oyominto Sammy gatogochi kogenderera eng'encho ekabira eye, ntomose ntomochie ase obotambe, eso eria nkoinyoria ere abanto ng'a twasoire getii. Aria chiagatoire esoo, kera omotienyi osaba botambe riria twagachire esoo. Nase aria okonyora nene abanto babwenerete kogokiwa twagenda oo twabagokia, ekiagera egasi yaito bono obokumbi bwaito tokonyora, ntori kobotiga nyomba, togosoka twagenda korema. Ko twachire ase twastechiri, aria nonye nabo tokonyorera amasabiki. Abanto buna aba abanene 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 nabo tokobanyorera, twabakwanera, egera batwaa kende gia giatosira. Pe chipendi chinyinge buna chiria chia isiko chia ebiringari echi, abanto babasirete na abanto baria abanene, naki ekogera chipendi echi chikumete, omonto abwate baka endege, goetera abanto ba sobo. Obuya omosiki onye obangete buya kabisa, otware amasabiki mpaka bagenderera. Na intwe bono ngete ng'a mpaka totware amasabiki amange, amasabiki aria konya atwebete ng'a ntoiyo, noo tore ngochaka tore omosiki naende oria okirwe ande omonyene, tonyobugie togenderere goe goeta ase chitasi goeta goeta, naende bono amasabiki motosire. Aria omosiki orabe boronge. Mosabiki tokoba mosiki tokoba mosiki onye masabiki taiyo, amasabiki naro omosiki. Naende mobe mogototebia ng'a ing'ai tore ense, ekere togende na omosiki obe obe standard eria orenge. Naende nokwera ng'a omosiki nkoba ore ekiagera noo tore. Igoo nare kosaba ng'a tobe amo tosirane, motoigwe buna togokwana iga, motosire, intwe bono buna tochi gochaka iga amang'ana a mogondo toiyo, omogondo oito noro oyio. Tari togotebia isa kabisa tobustere kabisa. mpaka tonyore kende torasirere abana baito. Inche nabo nare gokwanera igo. Oyominto Sammy ase ensemo ya ya Mozambique, inche ndoche ng'a bono gwato ninga nogwatorusia roche, konya amache ngotoira arenge gwatorusia roche gwatobekire engegwa. Ntobwate amasabiki buna nakorera gokwana riria kare ng'a amasabiki agendete gotoboria buna bono. Aye bono inche ndakoroke inye tintageti bono buna aye tingokoroka mosani omanyete, naende tingokoroka isabiki ndamanye gokoroka tata onye ndiye konyarekana. Timbwa ntobwate amasabiki aria agocha atosumbua na mogusu na mong'are sana buna oyomo okorokwa ng'a Engineer Bikondo korwa Boisanga tu. Nabo agocha otosumbua sana na naki nkobakonya, nitema Bikondo, naki nkobakonya genda ngotebi mogusu naki nkobakonya, namana gocha nanyora omwalimu, omwalimu nyakweba oyo omwabo onyari nyakweba oria twaterete omonyagitari. Nere ogotosumbua ase anana, naki mogotebana na mogusu na mong'are na ong'ira na omoitire na Danieli mpaka tobakonye. Bas, twamana koirana eprinciple naro okorokwa Richard Mobeki korwa Bondeni aria. Igo yaani amasabiki ayio bono buna gwatobekire amo iga, amasabiki ayio naende buna togenderete gokwana iga nkagerete bono aigure, igo tobaise gocha konyora bagotorigia buna bono engineer Mitemo oyio. Engineer Mitema bikondo korwa goisanga tware. In fact nabo agocha oo yaani amaiga akomoria ocha aro bosa igo obeke obeke egari yaye amaguta, omana gocha onigwe ng'a omonto ntagete ng'ai mwana onde roche aro, ndire okonyora rende buna tobwate aa obosimi obo obegete gose na omorero iga aria. Omonto nkorigia yane oche aro, yaani oche onkwanie bosa igo, twabuta twagamba amang'ana igoro ya music. Ere ase agontoma gochia imbabe omoitire ng'a omoitire kayia are, motebi omoitire mbora nere twateranete igaa igaa intwe totire gochia aa, twatebiwa omoitire ocha twagamba. Genda bono motebi mong'are na na mogusu Nathaniel, moikaranse, bono inche endugu yane Sammy igo natebire ng'a mbuya mono, amasabiki atoigure twachire amo, nkagerete amang'ana aya ya music bono mbatoigwete yaba Joseph Ombasa Ndubi. Mbatoigwete amasabiki ayio naro tokona korangeria ng'a twairanire getii kirwana songa sabini na nane chasi. Wow wow buna twarichagete abagusii baminto ngagete bono ng'a twakoreire iga. Abangwana aba, abatindi pi, bakwanire amang'ana na wameahidi kwamba wanaturudishia muziki ule vile ulikuwa ule walifanya, na kile kitu ambacho wanahitaji ni support yangu na wewe buna rishabiki. Omosiki na amashabiki igo inche nerure kobasupport ase ndanyare inche, nainwe mosoe ime basi. Ngaki tuna watafanya ile kazi ambayo wameahidi kufanya kwa sababu wameapa, wametekia, wamesema wakipata vyombo vya muziki watatufanyia muziki mzuri tu wa kutuburudisha. Iga abagusii baminto timbwati amange, nigo ntagete nsiekere aa. Lakini ntagete mbatigere producer Joseph get the point, kabatayo ritoretere korende eria ase elive stream eye buna twabarenteire iga, nigo yanyarekana okoba ya abanto mbwate bagonkonya. Eproducer yane okorokwa Joseph Mogaka get the point, nere fundi wa mitambo, nere okomixia ebinto iga aria chirogo attach echi buna oroche chikonya komeka meka nse iga abwo nere okobeka, nere ogohakikisha ng'a kila kitu kiko shwari, Namshukuru sana, onde bwensi otagete komocontact onye gatagete egasi ya live streaming, onye gatagete video editing buna eye, basi enamba yaye ya esimi ntagete nere somewhere iga abwo, get the point nabo okomonyora. Timbwati amange basi, mpaka wakati mwingine, the next time togocha gotwara nabe eshow, igo bakorire egento. Bono agotebi ng'a amang'ana aria twatebete bono bakorire nari naende ndache nconduct eshow ende. So bwango iga ebinto ebi basa bionsi kobinyora bare, egento totagete komanya totagete korora korwa ase bare ng'a mbatoretere omosiki oria bagakorire na Junior Liso Sababu. Na egento ndabasabe nkeri ng'a batebire, buna Junior Liso Sababu ariete omwando buna baminto omwana oyo one Sababu, mombundisere egita mong'are buna atebete. Barente, ekiagera amashabiki natake kobarora bare ime yaino, erinde barepresente emechie eria ya Junior Lissu sababu ase ebandi eye. Bas inkaete na amashabiki nagoke sana Daniel. Ocharo amashabiki arore omwana bwa Arisi kare ime yaino, watafurahi sana. Thank you so much. Baminto tinkweba omwancho one Jemima mora Baminto tinkweba omwancho one Jemima mora Ningenda ase ndache mpenzi wango bono tinkweba Ningenda ase ndache mpenzi wango bono tinkweba Mwancho one tari inche omobe nigo nyenyorete boigo Mwancho one tari inche omobe nigo nyenyorete boigo Mipango ya Nyasaye omwanchi bono ntokoyenyara Mipango ya Nyasaye omwanchi bono ntokoyenyara Bensere Baminto ning'egwe ebiya bionsi lakini tinkweba Baminto ning'egwe ebiya bionsi lakini tinkweba Ntaramorora chemimu mwanchone nyaribari Ntaramorora chemimu mwanchone nyaribari Omwana obwate amasikani amaya bona ase abanto Omwana obwate amasikani amaya bona ase abanto Buna Guinness oria natere tobwate amasikani Buna Guinness oria natere tobwate amasikani Masikani naro Abere achoki tata na Mika monyigoti Nyaramba na Councillor Samuel Atemo Orenge Nyaribari. Inaki ndakore togende na Yesu abari omwanchi Inaki ndakore togende na Yesu abari omwanchi Anyorire rirube rigonchika gocha Zaire Anyorire rirube rigonchika gocha Zaire Kogenda Zaire gokwania wana muziki wetu Kogenda Zaire gokwania wana muziki wetu Erio rigontebia Zaire nigo nganiri bwango Erio rigontebia Zaire nigo nganiri bwango Ing'ende kobakwania naende nyegere omosike oito. Ngende kobakwania naende nyegere omosike oito. Orende chimbarasi buna toragende, korende Nyasae orabange bono. Dominiki Onyari, Obiongo Center. Batimba y'omwanchi bono epasipoti neyemo. Batimba y'omwanchi bono epasipoti neyemo. Eyekworokia omwanchi bono titokogenda naye. Eyekworokia omwanchi bono titokogenda naye. Bono omora nasinyirwe buna nche ngoncha. Bono omora nasinyirwe buna nche ngoncha. Korende nche nainyoire omwanchi tiga nche ng'ire ebicha. Korende nche nainyoire omwanchi tiga nche ng'ire ebicha. Gwa! Kabija nanyore kara. Anyara manye kango nyaramba amanoga ega James Omari nere nyaramba. Omuyone nachire bono Nyasaye arakorende. Omuyone nachire bono Nyasaye arakorende. Sabera nyama ya butambe andonsi asoratoke. Sabera nyama ya butambe andonsi asoratoke. Ebija ya unje naira butambe ninkwenyore. Ebija ya unje naira butambe ninkwenyore. Nyamaino mandegeru mwanchi mwenendo wa kinyonga. Nyamaino mandegeru mwanchi mwenendo wa kinyonga. Asante tuonane Mungu Mwenyezi akikubali. Asante tuonane Mungu Mwenyezi akikubali. Yeah. Eh. Rwanda, Rwanda. Hakuna abana ba Kirwanda songa. 78 munyakoni konga alia. Mungu mugirango. Eh. Omonge na Monica Nyancha ama ochengo itibo. Ere ngina lenda ati onyancha. Ochengo Kisumu. Mtoto wa Kirwanda, mtoto wa Songa. Mwana kuigwera bono. Abana ba Kirwanda songa 78 chance. Nyakoni kwa ikonge. Rwanda nwere, yeki Rwanda songa. Rwanda nwere, yeki Rwanda songa. Rwanda nwere, 78. Rwanda nwere, ye 78. Rwanda nwere, ye 78. Rwanda nwere, saminoare. Rwanda nwere, ina saminoare. Rwanda nwere, mungare noare. Rwanda nwere, ye mungare noare. Rwanda nwere, mungira noare. Rwanda nwere, ye mungira noare. Rwanda nwere, umwitire noare. Rwanda nwere, umwitire noare. Rwanda nwere, nyawoka noare. Rwanda nwere, ye nyawoka noare. Rwanda nwere, Joseki noare. Rwanda nwere, ye Joseki noare. Muraundane, yamayanda baba. Muraundane, yamayanda baba. Roka, yamayanda baba. Ranware, Chimima noare. Nyaboke noare, Namedi noare. Bagyo baba, ye Chimimo baba. Yeyo minto, Basibiko minto. Yeso baba, yeta chenyo minto. Yeso baba, yeta chenyo minto. Yeah, yeah.